berangkat sekarang ke Abu Dhabi. Sekarang kami akan berangkat. Oke, dadah. Jadi kami berangkat dulu. Mungkin beberapa waktu HP kita nggak aktif. Jadi yang ingin kontak-kontak nggak bisa karena berangkatnya cukup lama. 8 jam. Ayo ikuti perjalanan kita. Nama saya Seia, Bapak Ibu ya. Seia. Tekan bola. Kayak gitu. Nah, dari Nazaret ini ada Ibu Linda. Shalom Bapak Ibu. Masih Bapak Ibu. Ini ya awal kenal saya dulu ya. Ikut Oke. nggak ke sana? Hah? Ikut ke sana? Enggak Pak, saya dampingin aja. Nggak ikut ke Shalom sana? semua. Enggak, sukacita selalu ya Bapak Ibu ya. Pak Henry. Shalom ya, semua. yang mengurus tiketnya, dan juga ini ada teman saya yang paling putih Bapak Ibu ya. Salam putih ya. Oke. Dan juga ini untuk pembimbing rohani kita bersama Abuna atau Bapak Pendeta Yogi Elia. Halo Bapak Ibu. Ya. Oke, sebelum saya akan menyampaikan untuk informasi sedikit ya, informasi sedikit sekali, kita mau berdoa dulu Bapak Ibu. Dan yang pasti satu hal yang penting Bapak Ibu adalah hari pertama pasti adalah hari yang melelahkan Bapak Ibu ya. Ini satu hal yang harus diperhatikan saat keluar negeri. Nggak boleh bawa aqua banyak karena ya, pasti akan disuruh bongkar apalagi di kabin. Di pesawat, pesawat Etihad. Pesawat ini kami ada dikasih ini untuk mendengar headset untuk dengar. Lalu di sini juga ada kasih selimut. Oke. Jadi ini ada selimut juga dikasih untuk kami. Ya, dua ini yang dikasih dari pesawat ini. Dan kami akan berjalan sekitar 8 jam dari tempat ini ke Abu Dhabi. Ya, jadi kita pergi ke satu negara yang beda bahasa dan tulisan. Nih, tolong baca ini. I don't know. Jadi ini selimut untuk kami gunakan nanti. Dan tidak dingin deh. Oke. Oh ya ini tiket. Ya. Jadi kita jalan ke Abu Dhabi. Oke guys, ternyata ada TV di depan kita. TV. Nah, yuk apa ini? Ini orang boleh ini dia tahu kita. Kamu vlogger ya? Orang boleh ini kita cerita. Oke guys, jadi kalau kita ada dalam pesawat ada televisi di depan kita dan ini remote untuk televisi. Ya, kita tekan yang warna hitam itu lalu akan muncul remote-nya keluar dan kita bisa tarik. Kemudian kita bisa pilih apa yang kita ingin dengar atau kita ingin nonton. Ada film di sini, ada TV juga seperti itu, dan kita tinggal pilih apa siaran yang akan kita nonton selama kita dalam perjalanan gitu ya, perjalanan agar tidak membosankan, apalagi 8 jam guys, bukan waktu yang singkat, waktu yang lama. Dan kalau 8 jam kita buat sesuatu, banyak sekali yang kita bisa dapatkan. Dan ini saya ingin sampaikan kenapa, karena gini, waktu kami pergi ada yang nggak tahu, padahal di sini ada remote-nya yang bisa kita gunakan seperti remote televisi juga sebenarnya. Ada volume, ada channel, lalu ada enter di tengah, kiri kanan, ke atas bawah. Lalu di sini juga ada seperti telepon pribadi, panggilan dan sebagainya. Nah, kita tekan aja menu, maka akan muncul seperti yang tadi ya. Lalu tekan enter kalau kita pengen pilih lagu ini atau video ini. Lalu tekan enter lagi dan akan muncul seperti ini guys. Jadi kalau kita menonton film juga ada film banyak yang mereka recommended, mereka berikan juga di sini. Jadi kita bisa nonton film juga, atau hanya pengen dengar musik MP3 ada juga. Jadi kita tinggal klik itu, tekan enter ini, dan ya muncullah seperti ini.
Dan saya rasa bahwa waktu kita nonton dan juga dengar musik, ya kita nggak bosan juga gitu ya. Akhirnya perjalanan kita ya tidak terlalu tegang, tidak terlalu kaku. Jadi dia pergi ke WC antri. Dia baru keluar dari WC. Hei, tadi buat orang antri banyak di situ. Orang masih antri. Tadi dia buat orang antri. Dia pergi ke toilet. Bingung lihat toiletnya. Tapi sudah selesai. Udah aman ya. Jadi headset ini kami harus kasih kembali lah untuk mereka. Jangan dibawa pulang. Kalau dibawa pulang dicari. Ya udah tau lah, ini akuannya harus dikasih habis juga. Jangan dibawa pulang. Stay connected with the Jessalyn Visitor Line and enjoy minutes, data, and over 1,500 dirhams worth of discount vouchers. Kita tiba di Abu Dhabi, dan di Abu Dhabi sekarang jam 5 subuh. Kalau di Indonesia jam setengah 10. Jadi ini jam 5 subuh di Abu Dhabi. Kita akan singgah dulu di Abu Dhabi. Oke guys, jadi kita tunggu di sini. Kita turun di Abu Dhabi, lalu 3 jam kita akan tunggu untuk keberangkatan lagi, hingga kesempatan untuk kita pergi ke toilet juga di sini. Oke, kita akan tunggu 3 jam dan selanjutnya kita akan berjalan lagi. Kami sudah di Abu Dhabi, lalu ini di bandaranya di Abu Dhabi. Keren, cantik ya. Ya, atapnya bagus. Enggak, atapnya aja. Oke, kita jalan ke gate 9 di Abu Dhabi. Kita akan masuk ke gate 9. Gate 9. Mana gate 9 di mana? Ini Pak. Gate 9. Oh, ini gate 9 nih. Tadi kami udah disuruh, ada yang foto orang bule. Ada satu amai, dia foto kami. Dia bilang, saya bisa foto katanya, diambil kamera. Akhirnya dia foto kami doang. Ternyata ada yang mau foto kita. Ya, daripada foto masing-masing kan, pas. Ih, rupanya di sini ada toilet. Baru kami antrinya banyak banget. Di sini ada toilet kosong aja. Astaga. Thank you. Kami udah sampai. Tunggu di gate 9. Sudah di Abu Dhabi dan sebentar kita mau ke Kairo. Jadi ke Kairo mungkin 3 jam perjalanan ke Kairo, dan itu perjalanan kita ya, karena kali ini berbeda lagi, cuaca agak dingin, makanya pakai jaket. Tambah jaket sudah. Tambah dingin. Tambah dingin. Oke, itu perjalanan kita. Kami sudah di dalam pesawat, Etihad ya pesawatnya, dan kami akan berangkat ke Kairo. Katanya 2 jam ya, 2 jam ke 3 jam? 3 jam. Kita berangkat lagi ke Kairo. Seru sih. Apa namanya, Abu Dhabi? Abu Dhabi, tapi ya, kami capek aja. Dan kita akan berangkat. Ikuti perjalanan kita ke Kairo. Oke, ikuti perjalanan. Oh ya, ini tiket Sebalik
ya? Lain ya? Tahu di Sarawak. Pas itu. Di kok Sarawak. P2 P3.